Bahkan sampè' parjhâlânan molè, Jordan pagghun pon-telponan bân Sisi. Akhèrra ketika dâpa' è romana, Karina pun atanya sapa sè ètelpon bân Jordan. Akhèrra Jordan pun ngabâlâ ajiyâ telpon dâri cewekna sè nyamana Sisi, satèya teppa'na merantau bâdâ è lowar kottha. Sakèng lessona mandi dâri air terjun, akhèrra Karina dung-tèdungan sampè' tanyeddhâ sampè' malem. Akhèrra èjâgâi bân Jordan èsoro molè, tapè Karina ta' ghellem karna tako' mon kodhu nyetir bi'-dhibi'ân è tengnga malem. Akhèrra kèna Karina pun ngènep è romana Jordan. Sabellunna Jordan maso' dâ' kamar bân tèdung, Karina ngoca' jhâ' konci kamarra, tako' engko' parlo pa-apa nyaman tinggal ajâgâ'ân. È tengnga malem, Karina pun jâgâ bân maso' dâ' kamarra Jordan, sè ternyata Karina jiyâ anèyat ngala'a HP-na Jordan malè ta' bisa pon-telponan polè bân Sisi. Saamponna ngala' HP-na Jordan, Karina pun dhuli nyèngghâ dâri romana Jordan. È kadhâggung, akhèrra Jordan pun rè-sarèyan HP-na bân tiba-tiba Karina dâteng ngangghuy mobil. È dinna' Karina asapora karna malemma molè tiba-tiba amarghâ ètelpon bân bapa'na. Karina pun atanya Jordan nyarè apa, nyarè HP-na. Tapè Jordan ta' curiga dâ' Karina, amarghâ Karina rèya orèng soghi, ta' mungkin mon ngala' HP-na Jordan sè bâ'-jhubâ'. Ternyata neng arè jiyâ Karina bâdâ è romana Jordan sampè' malem sambi acurhat tentang masalah percintaan, sampè' akhèrra Jordan pun tanyeddhâ. Akhèrra Jordan pun èsambi dâ' kamarra bân Karina. Ternyata Jordan rèya èberri' obât tèdung bân Karina, bân Karina rèya andi' nèyat jhubâ' dâ' Jordan. Jordan èperkocenga bân